Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinaga na Lito, Manipod, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda anak iti asawa nga adda itsura na. Ngem problema gapo iti kinalaing na nga umutang. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Lito. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kasabulak ti 700 lakay. Darasam ti mangiruar iti 700. Taagur oray dyan nag-deliver iti parcel. Ay unay kamatan bakit? Namnamaamlatan nga da kwartak. Kasanono na na nga awan igam ko a kwarta. Alakit din, darasam. Awanan ti maibatik kan ka a kwarta, numapanak ag trabaho. Di umutang ka. Ay unay kamatan alis. Anya nga minmanen day ta in-order mo aya. Ada nga rod nakita ka na pintas sa kortina. Ket adupay madagiti kortina tayo. Uray la upat dagiti pagsinsinno ka ta makortina tayo. Napintas nga rod ti kulay na dyan nakita ka kortina. Isuan na ay ayo ket nagordera. Tataduro, mabalin ka di nga umutang ak pailang iti dilata ken noodles mo. Kaanom ngay abayadan. Bayadak no agawid akin ton Sabado. Agbali aklatan akin ni boss ko. Sige nga ron pautangan ka. Basta saan mo atultuladan ni bakit mo. Nagrigat ama sing air. Awan tata, awan problema kanya. Basta siya tinang ibaga, amok ti agtungpal iti karik. Ala, umunag ka. Tagpili ka, noan niya ti kayat mo nga utangan. Mapana ko nagtrabaho bakit? At dadilata ken noodles ijay lamisaan. Anusan yon asidaan iti anak ta. Gaputa imbayad mo meten iti parcel mo. Di ibatik ko maakwar tayo. Ket, anya pay ngay. Anusan man anday ta asidaen Sa dino nga store tinangalaam ka dagita? Dita store ni Tata Duraw. Alangan ko, mapan ka nagtrabaho. Saan kan nga umut-utangan Sakti ka kasing agbaybayad ka dagiti utangan. Tata Duraw, bayada kong tinutang ko. Atoy. Ay, awan matutang mau. Ha? Tay may insubli ni bakit mau dagiti dilata kan noodles. Anya? Kasano ko mga insublina? Kat awan si daenda? Di ko na nasiguraw. Saan nga utang dayjay? Insublina. Hindi kwan. Ipapasublina kanyak ti kwarta. Hindi ko na nga inutang mau. Kaya't naman ang asublian dagiti dilata. Nasurunak. Iswasan ko nga insublay. Marmarwam. Ay, apay ngay. Makapasuron mat ngamin ti ugali ti asawam. Nasayat nga ron matikas dyan nga aramid na. Ala, pasinsaan nyo ko man, Tata Duro. Ipagpagapuyol ako man kanyak. Apay nga insublim dagiti dilata ken noodles nga inutang ko. Ay, pasensya ka na lakay. Kunak nga no binayadam dagitiyay. Saan ka di akin unak nga awan kwartak? Kanya ti amok ngay nukon ko namlaang. Kat sa dino nga roti nga laam iti sindayo iti anak mo. Ay katimutang ka. Mano ti inutang mo? 1,000. Mano ti nagastos mo iti 1,000? Awanan naibusan. Ay unay kamutin bakit? Agtipid ka mamat, tanagrigat ti kwarta ita. Wan lakay, isumot ti aramido. Niyan din samad, jay kagapgapo na dito'y balay, bakit? Anya timbagana? Ay, awat lakay. Agdamdamag laeng, no addaam mo alako akaldeng. Kasta ka di. Ala, ingkang arudan lutuan tay ginatang ko asidain tayo. Anya ngay dayjay. Balatong, gimatang akmatan iti 1/4 akar ni asagpaw na. O sige nga rodan lakay. Inako ni dya kusina. Apaya kumkumpor may ti makitkitak amapmapan iti balayaw litaw. Sino nga dagiti makitkita yung amapmapan ni Jay?
Idi na minsan ni Amelia. Idi kwan ni Anday. Idi kwan ni Marcela. Yan di lang matinakita ka nagapoy jay balay nanang. Anya nga iti ginagara na. Magdamdamag ka no andaan mo ni bakit ngaglaklako iti kalding. Kasta ka day. Kat da Amelia ken Marcela nga tangay. Anya mo ti ginagara na. Amang napandamot kinaistorya ni bakit nanang. Mabalay na kasta. Agam, apay ngay nagsubli-subli da makit-kita. Amang kaya't naman yung nakaistoryaan ni bakit? Naimbag ta nasabat ka. Si kalagon ti pagsingirak ta nagtiwod mo asingiran ni baka mo. Ha? Apay manang? Adda utang kada kayo ni bakit? Adda, 1,500 ti utang na. Ngamay na, nagrigat asingiran. Babawi ka nagpautang iti asawam. Anya? Ala, manang Amelia. Bayada kung ti utang na. Ngam intun sumaruno. Saan nyo kuman napautangan? Ta saan kuntun abayadan? Ay talaga saanan, ading ko. Nadidigra ako iti aramid ti asawam. Nakusaran na nga tanga iti inutang na ken ka. Ti kunana edi imutang. Awan ka no ti bagasyaw. Anya? Kat no jak to pa'y ipalubos maibusan kami iti bagas. Sana baling awan masida. Basta dalata bagas me. Ay, jak amo iti asawam. Day tamot impakpakaasin na kanyang edi mutang. Ala, bayan yun manang. Basta saan yun to napapautangan yun sumarunaw. Amukon nanang, no apay anak ko na yung agkarasubli ni manang Amelia ije balay. Taapay? Nadagayam utang ni bakit ko kinkwana. Kaya't asawan day ta. Amin anakitak anapan ije balayo nautangan ni bakit mau. Anya? Kasta nga ta, nanang. Nangusaran na nga iti kwarta nga inututang na. Ay kadamaga ma. Ay talaga damagak, nanang. Bagbaga ang mga minti asawa ma. Baybay am sama nga min iti kastangar aramiden na. Isu nga gruam. Kanayon ko matabagbagaan, nanang. Nang talaga asakit na ti aguutang. Anya nga iti amom apangusaran na iti ututangan na. Nasursuro na nga minin ti ag-online shopping, nanang. Ay bagbaga am ti asawa manak ko. Pakaibabay na namadla ang tikasta nga ugali na. Inton ko ang bergasan da iti mangutang. Nangusarami ti kwarta nga inutang mo kinimanang Amelia, ha? Di ka gungot akasta alakay. Makapanirbius ka mat. Sige ka. Ang mga ada sakit ko iti puso kat maatake Di nagdrama na kasta! Nangusarami ti kwarta ko na! Imbayad ko iti parcel ko. Anya? Ginatang mo manan iti online. Wala kay. Kasapulan ka di unay dahi ta ginatang mo. Nagpintas nga min. Ay ayo Ay unay kamutan bakit? Kaya't mun samot alumangan tayo na mga na. Gapo iti kinalaing mo nga umutang. Sorry lakay. Talaga nga min adyak malapdan ti bagik nga agordan nga ada makitak magusto Anya jay in-order mo? Ulos. Punda kun tuwalya. Anya? Kadadapay mo't mausar tayo. Ayan nga rod na kita ginatgatang mo. San ko pa'y nga inwar tamok nga agungot ka. Hoy, alis Likli ka munti agorder iti online shopping. No saan mo akayat makapungtutakan ka? Wala kay. Dautang ni bakat mo dito istor kaw. Pinautangak takas lakakaasi nga umututang. Awan ka no si Danday ti anak yaw. Inikakon takuna namot asikat ti singirag. Ay unay matan. Ket no inikakmat iti kwartada. Ay ket nagastos na nga tamot na. Gastadura ngamin ni bakat mau. Agsasarunaw ti sumangpat parcel na. Anya? Ket no binagaakmat na sardengan nanti agorder iti online. Amang ano na order na dayjay. Sakbay pinasardeng mau. Manungay ti inutang ni bakit ka o tataduro? 380. Ay. Atoy, bayad akong tata. Agyaman na.
Dahil lagbaybayad dan iti utang mo ti aramidag. Saan ka di akinunakin ka nga isardeng mo ti agorder iti online? Insardeng ko, lakay. Ngam adupay nga min dagiti na order ko. Sakbay nga imbaga masumardeng nga. Ay na, mapagtitaksan iti kastangar aramidam. Agbalbaliw akong lakay. Sorry talaga. Kas kalawabing agpampanunot. Bakbakatan ka matanti kunak. Gusto na lakay. Di ka kuman agong-ungot. Agner-nervyos akong kasta nga agong-ungot ka. Naibagta nagsabat tamot lang, Lito. Oh, apay ka di, Andy. Nauma ako na amang singsingir iti asawam. Anya, nakautang ka di matkan ka ni bakit ko? Ay na, ipaay mo mat ngamin at kasapulan ni bakit mo. Tapno saan at tila umut-utangan na. Oy, saan ka kumamot nga agsaw iti kasta pare? Naadik lang amin di bakit ko iti online shopping. Kat ipakpakaasik ka da kayo, asaan nyo kuman napapautangan ni bakit ko? Buwan? Na, tada kami pa yun apagut-utangan na ti aking basol? Saan mo ta kasta pare? Ngam amuyo mat akasta ti aramid ni bakit ko. Isu asaan nyo kuman napapautangan? Mukas tang rod. Talaga asaan kun amasingir. Ibagam nga rod kan ni bakit mo. Taikwits milangan. Kaidag iti agpatnag. Mabaling. Anya ti kunam? Nagbastos kamatan nga agsasao? Ha? Ne, apay nga agdano ka? Daytoy pay! Ito, amangan mapatay na. Ada reklamo kontrakan ka naggapo iyo barangay hall. Apay binugbog mo ni Ande. Gapo iti aramid mo! Ah, Nagbasit ti pagkitkitaan na kanyak day jeng Andy. Gapo iti saan mo ang mabaybayadan nga utang mo? binaybay am latak ko man Kasano no mabalod ka, gapo iti inaramid mo? Baybay aklatan day jeng Andy, iti kas jeng ibagbagana, kasta ka di? Anya nga min tinbagana aya. Ikwits nyo kano ti utang mo? Agkay da kayo kano ti agpatnag, kat mabalinan. Anya? Oh, anda ti makunam! Pakawanan na ko malakay. Diyak amo akas iti pagpanagan ti amin. Sumarda nga kun iti kaka-online shopping ko. Pangalaan tangay iti pagmulta talakay. Pati hospital bills ni Andy. Sika ti agbayad. Diyak paibalod akon, tapno agnakam ka. Gapukin ka amin dagito'y katama paspasamak. Ay, sana lakay. Kasano kami iti anak tangay. Mabalin ka di asyak laangan ti agpakulong. Numabalin la kuma, tapno agnakam ka. Anya, ay, Jack, ipalubos ang makulong ka, anak ko. Makiariglo ka laangaan. Pangalak nga iti kwarta, pangariglo kini Andy, nanang. Isaldak ti talaon tay supay laang ti usaram. Yurno ngam taw, tapno masakam tumat laang. Sige nga rod, nanang. Agnakamat nga tanti asawam. No saan pa lang agnakam? Isublikon iti pamilya na. Oh, apay nakasukat ka. Sa dino man iti papanam. Agaramid ka man iti pakaibabayinan. Saan, lakay? Naawatak iti nagaplayak at trabaho. Tumulong iti panakasakati na isalda at alon. Nasaya at mata nakapagpanunot ka. Bumawi akan ka, lakay. Iti kasta, mapakawan na. Kan agsuglit sigod at ratom kanya. Nasaya at mat, no agaramid ka iti pakaay-aywak. Saan kat apuro parikot, ipapaay mo kanyak. Pakawanin na kuman, lakay. Ikarit, agsingsing pet ako. Ita, nasa kami matla ang titalon ang naisalda ni Nanang, Mr. Lonely. Kat namin pinsan mat ang nagbaliw ni bakit ko. To'y pagayam mo, Lito. Agyaman nakpagam Lito, iti da ito apakasaritaam. Kat ti makunak, natangken ti ulon di bakit mo. Ta inuray na pa'y adumanon kayo iti kasta sitwasyon. Angam na sayahat laangan, ta nagbalbaliw. Kat sapay la kuma, tagtultuloy iti panagbalbaliw na. Kan saanen nga agsubli, iti kinalaing na nga umutang. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod.
ti pagama nagpailinged itinagan Alito, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, na imbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Lorraine. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apaidrama to'y kapadasak iti biyag. Apulos nga awampay nangis istoryaak. Uray iti bukod ko nga ina. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Lorraine. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya ti kunang, saan kan nga agtuuloy nga agadal? Saan nanang? Makiasawa akon ka ni Diego. Ang sayang ba't anak ko? No saan mo nga ituloy ti agadal? May sa taon langan katagraduar kan. Nagsardeng akon iti trabaho. Apay nga na nagsardeng kan? Saan nga rod akayat ni Diego nga agtrabaho Kasanom nga rod amay tuloy ti panagadal mo no nagsardeng kamot ka na nagtrabaho. Nanang, adamot mabalin ni Diego nga agbalin nga asawa? Uray pay, anak ko. May mayat matlaeng, no adan halpas mo a kurso. Saan nga roden akayat ni Diego nga agtrabaho Apay nga min amasapul a pagsardengan na ka. Di nakadiambaw asi ka timang papaadal iti bagem. Ala, bayan nyo nanang. Tainton makapagkasar kami. Ibagak apagtuluyan nak nga agadal. No kasta, aging ga ita? Saan nga mo ti inam abar ti pagtrabahuam? Iso ka nagsardeng na ka ni Diego? Saan? Sigurado ang makapungdog lang. No ibagak abar ti ayan ko. Bet? Talaga nga rin agkasar kayon kay ni Diego? Well, nabanugak matan nga agtrabaho kan agad-adan. Kaya kung ti aginana. Diyay agyan lang iti balay ajak problemaen. No pangalaak iti igatang ko kadag iti kasapuna. Imbag pay kan ka. Tanaka birok kan iti seryoso kan ka. Diyay nakasagana amang ikasargan ka. Saan ka amadanagan, Minerva? Makabirok kan tumot lang iti lalaki aparagan ka. O sige, panawan ka pa dito'y lamisaan mo. Urayim latan ni Diego. Kasapulak pa'y trabaho. Okay. Mapan ka nga roden. Taamangan numaungtan ka pa Itay kakadipay nga gururay. Saan ba't kiti? Kapampanaw lang ni Minerva diti lamisaan ko. Kinagkadwaan na kabayatan ti kaawan mo. Kasana? Nakasarita man tinang? Imanugot nga kalay sa atin. Awan maaramidan na, no iso ti kayat ko. Adakit daw ti inak, Han. Oh, anya dita, Han? Kayat na nga ilepas ko ti panagadal ko. Kat, anya nga rod ita ti kayat mo mapasam. Mabalin ka di nga ituloy ko ti panagadal ko. Apaman ang makapagkasarta? Dahil talaga yan. Okay, no problem. Kasanaw, aginroll ka matlaan. Wen nanang, uray bumakat akon. Ituloy ko latan ti agadal, ta isumat ti kayat ko.
Ay, bimbakit ka nagpaiso iti pagadalan. Kasadaw kat pasaray sumardeng ka sa mo ituloy man ay. Wen tawan mo't nga rod kwarta abus-busak. No kumasaan ana sa pa pinanawan na ni tatang mo. Natulungan na ka kuma anak ko. Anyangay nga rod, nanang. Kat kasjay mo't tigasat ni tatang. Agreeing kan, Han. Saan ka diada mo asarak mo itay di pagadalan? Wen, han. Ngam, 9 o'clock nga agrugiti classic ita. Sige nga, Rod. Umuna ako na rumon. Ada appointment ko ita. Sikan ti makaamo dito. Okay, han. Ay, kaya't ko pa'y timaturog. Ala, ituloy mo pa lang nga ron ti maturog, Han. Mabit lang. At igam ti kwartam. Thank you. Sige, han. Ibatim laktan itilamisaan. Partakak timag na. Amangan numala daw ako ni ti classic. Ay, sorry, miss. Pasensya ka na. Agdardarasak ngamin. Amangan ngamin numaladawak. Ay, sorry, mat. Oray siya kat agdardarasak, mat. Ang gayam, siyak ni Jomar. Anya ka di mo tinagan mo. Siyak ni Lorraine. O sige, panawan kan. Amangan numaladawak pa'y. Apay arabi imanan asimmangpag ka. Overtime, Han. Kanayon kamutan amarabyan. Gaputaado ti marami di di opisina. Kasta ka di? Kumusta ti panagadal mo? Okay lang, mat. Inton Sabado. Adda pangayam amwakan ka. Gagayam ko iti negosyo. Natamag da nagkasara kon. Kayat da maam-am mo. O sino ti asawak. Kasapulan pa'y ka di ayam-am muna? Siyempre. Kayat ko makita da ka. Kayat ko makita da ti nakapimpintas nga asawak. Day kalaang ti makagapo. Han, dakkel apa kay dayawak. Gaputan na pintas ti asawak. Kasta ka di? Day ta ka di ti makagapo? No apay nga ing kasar na? Siyempre, saan na day ta? Nasingpet ka. Gapo taagtultulnog ka iti amin akayat ko. Kumusta ka matain anak ko? Imbag man ta nakapasyar ka. Nabayag ka di nagpakpakita dito'y balay. Uray nanang. Taw-awagan kayong matakanayon. Kahit kumusta kayon ka ni Diego? Okay kami laang, nanang. Kanayon abisi ni Diego. Danda ni awan oras na matlaang para kanya. Kapo siguro iti negosyo na. Day tati kanayon na nga ibaga. Sana bali Basta di nakabaybayan. Saan matkit di nanang? Di nakmat imimutan ti asawa. Nang runa no maipapan iti kwarta. Alakit, aw-awatam latan at asawam. Tinapatag, saan nakaabaybayan? Oh, naimbag man ta nakapasyar ka gayam. Gaputa mo borbori nga ityabalay. Manumanan nga aldaw nga awan ni Diego. Nagbiyahe. Kadwa na dagiti pada nga negosyante. Iso aliw-liwa ang matibagim. Siyempre nagrigat nga tati agmay-may sa nga awan ka sa una. Sa bagay, agpaiso tinako na. O sige nga Rod, agsubli akon iti trabaho. Enjoy, gayam! Okay, gayam. Kaslang mabigbig ko ti adda iti bangir alamisaan. Pasaray kumita kanya. Sa dino ka din tinakakit-kita kankuana. Ay, miss. Hi, Matt. Agmay-may saka ka ni. Mabaling ti makitayban? Owen. Agmay-may saak. Sige, agtugaw ka lang. Yaman na ka. Malagit na kadipay?
Familiar ti rupang kanya. Ngam saan kon amalagit ti nakakitaakan ka? Si kadya nabangga kadya pagadalan. Saan ka di? Juan, malagip ko. Apay nga adda ka dito eh. Awan, kayat ko lang ti agrelax. Sige, apay magda ka dito eh. Kaskan ka. Kaya't ko matiag-relax. Mabalik ti agdama? Ha? Anya day ta? Mano ka din titawan mo? Amok namin nga ubing ka ngam iti siya. 19. Kasi ka ngay. 29? Mas daw ka siguro. No apay asa anak pa lang ang nakagraduate iti daytoy atawan ko. Apay ka di. Siguro, kanayon ka mabagsak. Mabagsak ka dagos? Saan ka di mabalin ako rangak iti financial? Kurang iti financial. Kas makita kan ka. Kat saan ka nga kurang iti financial? Saan itan? Gapo iti asawa. Nukas ta. At dagaya man asawam. Saan nga minamadlaw? Kasta nga paiso. Addan asawa. Apay nga ron nga ka dito yung agmay-maysa. Ayan ti asawam. Adda business trip na. Kasta ka ni. Okay. Awan mo't siguro dakas na. Nukaduan ka nga ginom. Pasensya ka ni tinapasamak ka data. Agpadata na Bartek. Iso saan taan nagawidan tarik nata. Agbabawi ka kadi tinapasamak ka data. Natural. Addang asawak. Katsapay la kuma. Tawan sa bali ang makaam mo itinapasamak ka data. Awan pa nagbabawi tinapasamak ka data. Kat namnamaak akasta ka kumama. Ngamin, damo pa'y lang ang nakita ka. Agayata kun kan ka. Kat ingkar kararag ko, ti panagkita tamanan. Anya? Sapay ko ma, tasan aday to'y ti maudi a panagkita ta. Joman. Mabalin ka din nga alaag ti cellphone number mo. Sige. Hello? Jomar? Mabalin ka din nga kita tamanan. Sige. Ngam saanen nga itinagkitaan ta idi. Adda ngamin am-amo kitay. Kadyak kayat amaamuan na ti relasyon ta. O sige, sukunan ka dita balayo at taksiyak. Okay nga Rod. Orayan kalangan ditoy. Bye. Asino ti lalaki akaduam iti dayjabar, ha? Asino mat ti babae akadwa? Sakti mo na nagdamag. Saan ka di? Gayam ko. Barkada. Barkada? Adda ka di barkada nga arig na kat ungwan na ka. Apay akasta ka. Kat agpada talaang mat. Oray sika. Kat nakita ka nga inagkam ti babae akadwa. Saan ta ngagpada? Gaputa siya. Kwartak ti busbus-busek no agbabayak. Sika ngay. Tandaan ang nga gap-gapo kanyak ti kwarta busbus-busek. Iso nga adda karbangat. Idinto ta siya kat awan. Kasta ka di. No kaya't mo nga ituloy ti relasyon nyo iti dayja lalaki. Nawaya ka apumanaw dito'y balay ko. Anya ti ko na? Agsubli ka manan nga trabaho dito'y bar? Wan. Nagsina kami ka ni Jen. Anya? Nga, apay man? Atidog nga istorya. Ay, anya, matanti mapaspasamak din ka? Kung naglakit din, wagtal ng tibiyag mo? Basta mat ti panagpunag. Ngam saan nga amin akayat tayo itibiyag. Kat iso ti masuba. Kaano ka nga rin namang rugi? Inton bigatin. Sa dino nga rin ti pagnanay damita. Nagsubli ako iti sigod a boarding house ko. Amo ka ditinan? Saan pa? Kan awan pa'y planok amang ipudno kan kuana iti amin. Itatanagsin na kami ka ni Diego. Anya ti makunan. Siyempre, awang tinagbaliw. Aywan gayan.
At dain sangpat ko amakan. Amok ngamin asan ka payanangan. Amok nga awang kwartamitan. Tanagsina kayo ni ti asawam. Sana bale? Takabaulak mo tag trabaho. Tinapatag kanyak. Kat saan ka, ama po ka? Oray siyak mat, Lorraine. Jack kayat ama po kaw kay tibiyag ko. Among ka di amas pinili ka ngam ti asawa. Anya nga rin ti plano mita. Agtrabaho ak. Kat ilapas ko ti panagadal ko. Nasayaat mat nga rin no kasta. Kat day tamo ti aramidak. Agadalak ang nalaing para iti masakbayan ta. Talon nga aldaw asaan ang nagpakpakita kanyak ni Jomar. Unattended na ti cellphone na. Anya nga ta ti mapaspasamag kan kwa na. Anya nga ta no padasak ti mapan ijabalayda. Sa anak nagpakita. No di kat agpaliiwaklaan. No anya ti mapaspasamag. Aapay nga ado ti tao di tabalayda. Tay ta nakasabit at tarpaulin. Sana pudno. Panasak tagdamag iti babae anak katakdara iti day tiya banda. Barang amuna. Noan niya tinapasamag ka ni Jomar. Nana, naimbag abigat yun. Mabalin ka di tagdamag. Anya ti damag ang balasang ko. Amoyo ka din anya tinapasama ka ni Jomar. Amamom ka din ni Jomar, balasang ko. Wala na. May sa kagayam na. Ngam nabiit pa'y anagam-am mo kami. So asaandak pa'y siguro anakit kita. Nadisgrasya ti kaanak ka, balasang ko. Talon nga aldaw tinapalabas. Anya? Umunag ka, balasang ko. Tamapan mo tanawan ti bangkay ti kaanak ka. Nana, mabalin ka di akaduan dak. O sige, balasang ko. Umay ka, takadwaan ka di taon. Nagsakit, Jomar. Awan madla ti makamam mo kanya kadagiti ka pamilya. Gaputa din akmat mabalin ayam amo. Gaputa adan asawa. Ngam uray pa'y no kasta. Kaya't ko amamuam nga inayat kay ti kasta unay. Nagsakit lang ang panunutan. Anagababa ti panawan anaipaay para kadata. Sikat ti kayat ko ang makadua iti tong palbihan. Ngam apay apinanawan nakmatan. Jomar. Diyos ko. Adak ita dito balay mo. Tapnagkid daw iti pamakawan. Kadagiti amin ang nagbasbasulag. Kastamatan akayat ko ti agyaman. Kadagiti amin ang paraburyo kanya. Gaputa ka maudyanan na. Ang turpusa ko. Kat apaman ang makapagturpusak. Mga baruanan ak. Agaprodak. Kat sadyay bala si tao. Amang rugi ak manen. Nabayag kaya man anagsina kayo kanidya igaw. Ngam apay nga itamlaang nga ibaga kanyak. Gaputa jak kayat nga agdanag kayo kanyak, nanang. Sana bali. Tanatungpal ko matiara pa apyo ang makaturpusak. Iso nga ita. Imayak dito balay. Anya ti kayat mo asawan. Agradwar kan? Wananang. Kat kayat ko. Ada kayo ti mangimarcha kanya. Ay na. Agyaman anak ko. Tatinungpal mo matlaang ti kayat ko ang makalpas ka ay ti panag-aadal mo.
Ita, Mr. Lonely, adda akon dito'y balasiw tao, kat may saak kadagiti naayat nga agdingdingeg kadagiti drama yo. To'y pagayam mo, Lorraine. Agyaman nakpagayam Lorraine, iti daytoy apakasaritaam, ket timakunak, amin tayo aparswa ket makaaramid iti basol. Tinapateg, ammo tayo ti agbabawi, ken ikiddawan iti pamakawan, tinagbasulan tayo. Ken ammo tayo ti bumangon, iti anyaman, ana itibkulan tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lorraine, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Erika iti probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan nga Erika. Kaya't kumat apay drama da iti pakasaritak iti biag. Ket sapay la kuma tapakapidutan iti adal dagiti padak nga agdingdingeg iti programam. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Erika diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ma'am, tulungan kan. Nadagsan na ta bagbagkatam. One man, canned goods nga min daytoy kan. Nadagsan na talaga. Adugaya man tinakapila dito evacuation center. Ibagkat mo latan ijating nga. Tapno marugyanan ti relief operation. Yes, ma'am. Erika lang ang tiyawag mo kanya. Bumaketak di tamam nga awag mo. Itala nakita ka First time ko kas volunteer. Isumot lagayam. Dito ka diti pangidiswak. Wan, di talatan. Adupay nga may tinaskan ama i-diskarga i-jevan. Kasta ka di. Abon kaya, siyak ni Melvin. Ala, siya kon ti mapan mang bagkat. Agyaman nak, Melvin. Agyaman kami tinwaras yo kada kami a relief goods, ma'am. Awan anyaman na, tata. Ay, dakila tulong kada kami dayto inyegyo a relief goods. Wen tata, kat pagyamanan tayo ti Diyos. Taad dalat tatulong ama ipaay kadagiti kas kada kayo a biktima ti bagyo. Wen nga rod, ma'am. Ala tata, agan-anad kayo lata Salwadan nyo ti salon atyo, nang runa katlakay kayon. Nalaka nga agsakit dagiti nataengan. Wen, ma'am, ket agyaman kami. Ay, nabanugak sika. Nagadungamin dagiti winarasan tayo iti relief goods. Sino kumangay ti saan ang mabanog? Amo, rewarding ti kasto nga aramiden tayo. Oray volunteer tayo laeng. Ado dagiti matulungan tayo. Nang rona no kasto'y akalkalpas ti bagyo. Ay, Erika, italaang amakitak dagi alalaki Diyan nakalabaga ti t-shirt na? First time na kanut ag-volunteer. Melvin tinagan na. Isumot lagayam akasla mababain pahilaang. Wen nga rod Ay, mabit lang Ikak man iti kanan na. Okay. Melvin, ingkalatan mangala iti kanam. Saan ka kumangag babain? Ay, awan pa nga min amok dito Sikapay lang Amin kami dito kat gagayam mo. Isong nga ikatamday ta pa nagbabain mo.
Mangan kan. Tagawid akmatan. Nabanugak. Idi pa'y lang aming kalman amang mangtid kami iti relief goods. Napigsa kami dyan, di malapo sa bagyo. Erika, kaya't mo ngay tulog ka, di balayo? Ha? Angam, nakababaing matkan ka. Sige kitin. Ibagam lang, nusa dino ti balayo. Masyanak karag iti biktima ti bagyo. Aging gaita, awan palat kuryente. Wen nga rod, dahil tatirason no apay anak volunteerak. Gaputa maasyanak kadagi kita tao. Kita manlangan niya. Pinagsarak na tati langit. Gaputa adaan ta ti may sa apanggap. Di pa nang tulong ta karag iti kasapulan. Agam, makabanog. Talaga mapuyat tayo. Wen gayam, agyaman na kita'y kasi ka tinang bagkat kadagi tinadagsan. Pakaragsakak ti tumulong. Anyan tumaran nga oras nga kikita tayo ton bigat. Sa anak pa ila makaumain ton bigat. Kasi kaswag ti birthday ti anak ko. Manot tawan na? Pito? Asidag tagaya man iti balay mi. Kanaya na kalumapas dito Kasta ka di? Awisan ka iti birthday ti anak ko. Umay kanto. Amin ang volunteer, umay da. Iso masapol nga umay ka mat. Kapay kay nagungat ka. Asan? Mapan ka ag volunteer. Ngam ti hawag ko, di mo pa'y masumbatan. Benji, nabanugak. Iso apang nga asim, saan ka kumanga agungat? Saan taman langan nga agsarita? Nukas tamat lang nga nabanug ka. Isagsaganak pa iti birthday ti anak ta. Uray sa anin. Magapawan ganas ka kasarsarita. Kanayon lakit din nakasta ka, tunggal agtungtong ta. Gapo iti dayta pa nag-volunteer mo. Anya nga iti magana mo iti dayta. Amin nga oras kan panahon mo, ipapaay mo iti dayta akalukuan. Saan akalukuan daytoy abanag, Benji? Kan ad-adda asaan apa nagsayang iti oras? Sige, kasta, ipilit mo lang tatirason mo, Erika. Dandanin mapukaw ti panagan-anos ko. Iti saan mo apanagaw awit iti mano atawan? Kaya't naasawan, naumakan. Pasensya ka na, naaldawanak. Intulod ko pa ngamin ni Junior ija eskwelaan. Maawatan ka, Erika. Kandi ka madanagan. Imbaon ko ni Melvin ija pangalaan na kadagiti relief goods. Simbang putan ni Melvin? Wan, isuti ka sapaan. At damang amin lugan na. Sa bagay. Naanos man day jay, uray no kabarbaro pa ilaan. Wan, nagsarsarita kami itay. Kat manager gayam ti bangko ti asawa na. Kasta ka di? Wan, ay timot gayam ni Melvin, iso a work from home. Nagmayat tabyagan niya. Isumot lagayam ang mabalin nga ag-volunteer lata. Ang tinakasang na istorya na kanya. Awan gayam anak da iti lasot ti pito atawan a panagdanada iti asawa na. Ado ti kakasta. Ang addan tulat ta Iso kano ti rason no apay ang nag-volunteer. Tapno addamat pa kabisbisyan na iti biyag. Amom Erika, limbag antirik na manipod nag-volunteerak. Nasayat, ano kasta? Mayat gayang tirik na makatulong kay ti pada matao. Nang rona pa'y karagitag kasapulan. Wen iso nga daak mat dito O anya ngay, kaano ti birthday di anak mo? Tapno makaisagana ang ati regalo para kinkwana. Hello? Saan ko ang makita dahi tarupam? Agbid-video call tamat Aday ta. Ay unay kamat din. Agpostura kamat ano kasarsarita na.
di kan sapay nakapagsagaysay. Ado ti as-asikaswag dito balay. Tainton bigatan ti birthday ni Junior. Numapan ka volunteer, nakapustura ka. Angam no ka video call na, di ka pa makapagsagaysay. Nuuyawan naklaan, i-off ko lang ti video call. Relax. Sigamat, di ka lang maangawan. Saan ka kadingagong ungat akasta? Taad-adda pumangit ka. Kaya't mo at talaga apiridyan ti mood ko niya. Tsukulaan, panagpatkan ka. Seryoso ka na una yan. Anya ayat ti kayat mo nga ibaga. Ado pa ti asikaswag. Naituyin dyan ay payang inururay no. Ipawit konti kwarta para di pa nag-birthday ni Junior. Kasta gayam ti panang ipagarup mo kanya ka? Agur-uray lang iti kwarta? Agin di ka payla. Mapan mo to i-withdraw intong bigat. Igatangam iti kayat na regalo. Tapno uray at dayoa, marit na nalatta ti presensyak. Sige, mapan kon to i-withdraw. Nagadumot gayam ti inimbitaram a bisita iti daytoy a birthday ni Junior, ipag. Wan manang. Dagitin samot padam a volunteer dagito eh. Imbaglaki din ta saan ka nagimbitar iti ado a kakabagyan mi. Manang. Ado pa ti asikaswak a bisita. Ayan na ngay gayam ni Junior. Dayja maki ay-ayam. Sige, mapan ko man iti daytoy regalo ken ko ana. Nakababaing matkan ka. Sigamat na ti agas asikaso di ti kusina. Ay na, sige lang. Kastoy at talaga ti volunteer. Ay, saan ka nga agkatawa? Saan akas karina ti tulong yung kanyak ita? Kat, asino pa'y nga iti agtitinulong no saan ada tayo mo lang. Ay, di nga'y gayam Melvin. Awan sapay. Sambutan na kano. Amo, nagapada kano kini misis na. Taapay. Kas di kano ti ugali ni misis na. Gapo siguro taon anak da. Insecure siguro. No kasta, amangan no saanan ang makaumay. At damat gayam parikot na niya. Uray no ko na mga ado ti kwartada. Ken napintas ti taray ti karir da nga agasawa. Saan ako na tumulong pay, taado mo ti volunteer akakatwa mamang tulong kan ka. Wan manang. Uray saanan. Ibagam to kanila kay mo nga imaya ka. Agdamag to maninday jay. Wen, ibagak to day takan kwa na. Da ka matang tumatan dya regalo ka ni Junior. 500 plus matay jay Agyaman na kiti regalo manang. Damagam to man gayam no kaano nga agawi ti asawam. Sa nga pulo na tawan na iti abroad. Di nan samutan malagip ti agawid. Hay, nalpas mo't lang ti selebrasyon ti birthday ni Junior. Wen nga rod. Ay na, agyaman na kada kayo Jack na baulan nga inaramid dagitoy. No awan kayo akakadwak anang tulong kanya. Si Kamot. Ni, adda si Mardeng alugan di tabato. Kasino nga ta? Pasensya ka na, Erika. Naladawak nga imay. Saan ka nga agkip daw iti dispensar? Maawatan ka. Inkarik nga umayak. Iso nga abda kita. Jak ni namnama tinapasamak. Apay nga bin. Jaka mo nunaskan nga istoryakan ka. Nulakit di tagtalag ka kanyak. Apay kit din asaan. Nagapa kami ka ni mesis ko. Apay? Awan pa'y anak mi. Dati amok arason. Mapay nga agim-imon. Kasta talaga. Ewan kaya. Ayan ni Junior mo. Itad ko man na ito regalo ken ko ana. Nga oray nun naladawan. Hello, Mary? Hello, Erika. Ay
nga, nagpigsama nun day ka bagyo. Siguradong, adumanan ti maapektaran ang kalugaran tayo. Wen nga rod. Nangag ko iti radyo. Adumanan dagiti evacuees. Ag desisyon kan mapantayo ka di manan tumulong. Wen ngam orayan tayo pa'y ako mapsot ti bagyo. O sige, pagsaganaag nga roden, dagiti kakadwa tayo a volunteers. Wen, ibagam nga agsagana dan. Di Melvin, ayabak ka di pa'y? Apay kit din asaan? Panagpunak, ag problema iti kasta unay, gapo iti marriage life na. Nasaysaya at nuurnusan na pa iti amin. Sakbay nga umay tumulong. Sa bagay. Adakan ko na. No kayat na ti umay ag volunteer. Warasan nyo amin dagiti nakapila. Takaasi damat. Dagiti senior ti unain nyo. Erika, kunak no saanan nga umay ni Melvin? Ha? Adda? Dayjay Aywan. Imbagak mo't nga oray saanan nga umay. Kumusta da nga tan kin ni Mrs. na? Jack ang mo Mga tayo pa'y, tapno ada pamiksa tayo at tumulong manan inton madamdama. Wen, ma'am. Oras ka, mga kabag. Wen. Erika, at tuti ka na. Agyaman Melvin. Ibagbagam ka rin iti kakadwa manganda. Ngamsika, saan ka matamangmangan? Di na ka di pa kadanagan, Melvin. Apay ko maasaan. Konsernakan ka. Kasanon mo, agsakit ka. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasamakan ka. Ay, sika talaga. Concern ka kanya? Kunam siguro nga gang angawak. Pudno ti ibagbagak. Hindi damo, kaya't ko lang ti tumulong. Iso nagdesisyon at nag-volunteer. Ngamita, si kanti may sapay arson, no apay ang nagtali na idak litoy. Melvin? Amok adakas dati marikritnak. Agayat akon kan ka. Pasensya kan, Benji. Italaan na sungbatak ti awag mo. Hindi pa'y lagal man ngawawakan ka. Ngam apay nga itakalanga sa mumbat. Pasensya kan, kunak mo. Ni Junior, apay abinaybay ang animanan ko ti mga iwan kan kuana. Nadamag mo ka di, nga adda na pigsa abagyo ditoy? Ket, nag-volunteer ka manan. Oy ta, may saka na banwar. Diyak kayatan ti agsao. Makabanlog ti kastoy. Kastoy latan akanayon ti pagapapaan ta. Asikasuon ni Junior. Dahil talaan ti responsibilidad mo. Ngam di mo pa'y maaramid. Anya a klase ka nga ina. Oray kasano. Asikaswak mat ti anak ta. Melvin, agyaman tadi nagasnak ijabalay mi. Amok kami nakasapulam ti pagluganan. Sikalat ti pampanunutak. Ngam, amok ka sana mabalin nga ituloy ko dahil ariknakin ka. Melvin, agpada ta nga at daan pamilya. Amok na ita. Itulod ka iti evacuation center. Ngam saan ako na dumsaag. Agsardeng ako nga volunteer. Taapay. Gaputa dyak kayat anaan-anay amat nagtiriknakan ka. Amok akasapulan na ka ti pamilyang. Kanaskan mat nga ornosag ti relasyon mi ka ni misis ko. Kasayaatan dayta a desisyon mo, Melvin. Kat agyamanak iti amin ana itultulong mo. Kalpasan ti sumagmamano atawan, nadamag ko nga dan anak da Melvin ken ti asawa na. Nagfurgod mata nilakay ko ket makunak. Anaragsak kami itan asa nga pamilya. To'y pagayam mo, Erika. Erika, pagayam ko, maragsakan na. Tanabukal matlangan ti pamilyam.
ken kastamot ti pamilya ni Melvin. Ket ti adal ditoy pilyen tinalinteg adalan ken nasayaat nga aramid. Ket agbunga met itinasayaat ken natalina ay abiyag. Bueno papagaya, may kanangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan nga Erika, iti probinsya ti Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti matireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ribotazo, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.